batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli óre. Hóbor hábor tulódde báiyain edde koumor fikir zikirloi hotábattá hoiyé edde murubbi ókkolor cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Yar baade hóbor hóbor de Arakanor zominor onora fúnor. Mog bagi ókkole zaga ba zaga kabza gorí felaiyé. Mog bagir hóboror maze uçí aiccé de, ítara Arakanor maze 17 wan tounottu 14 wan toun ítara kabza gorí felaiyé. Ítara dawa óilde 14 wan toun kabza gorí felaiyé. 17 wan óile ar tinnán toun. Mor kiyal maze óile tinnán sairgán asé. Héçe bútore Kekpur loi felaito, Kiyokpur loi felaito, Kiyokpur maze lorai gorí no fare de kiyólla Kiyokpur maze Sinar factory ókkol asé. Zoniya Kekpur, Kiyokpur maze ítara Mog bagi ókkole maille motor Sinar uore, Sinar giyar uore, factory uore de asé nuksan aibo. Te yián buziyóre ítara Kiyokpur uore hamla no gore de. Ar noile oinno mikká bekkún goijjé. Tóile ehón eçé midiyattu hoódde, Aikkap. Aikkap óilde Arakanor Miudo. Mount óiye zottólla felaiyé, loi feli faijjé ítara Aikkapore loite ebbere añár kiyalor maze ebbere bosit. Buijjó né? Aikkap hoó de íba diya. Mount Abu bosi zon dóilla endilla fahár bazaiya, giya bazaiya endilla no. Íba uggúa alek uggúa diya Aikkap. Onora bekkúne zano de hotá, deikkó de hotá. Te Aikkapore ítarattu añár kiyale beci deri no laibo loite. Tóile baki táibo de Kiyokpiyo, endilla aró ekkán, Eñ cóor loiye fáñla tokriban, Eñ Miyor loiye fáñla. Endilla diyan tinan targen táibo de eriya. Te age zai tará kucíc goille ino do, tará tome ai zaibo goi. Ehón main hotá óilde ki zano ni? Añára onora, Rohingya ókkol ni beci deri óite zulum háiye de uggúa koum hísabe ham ín gorí fara foitto de Rohingya koumottú. Arakanore azad gorí fara foitto de Rohingya koumottú. Zulumottú azad ówa foitto de Rohingya koumottú. Te bodnosib Rohingya koum ókkolor, aijja foijjonto bekkún dekí, bekkún zani fúni, añára buzóiyo beci, zanoiyo beci, elómdar Rohingya koumor bútore ehón hom no, buzóiyo macállah ehón hom no, zon zon buzóiya, zon zon de asé, hé, hoóiya, zon zon dehái doiya, lekin hákikotor maze goróiya kiyá nai. Dehái bekkúne di zane. Goróiya kiyé nai, goróiya beci hom. Ar goróiya asé de éçe bútore yó, zubane hoór dhoilla, dilor bútore ar dhoilla rakíyore ítara de asé koumor ham gorér hoóiyore, e mouka ibá loiyore de asé, hé, koumor muntu di besa kina gorí, íbar zindigir laifore banai felaiyé. Fuain sain elómdar banai felaiyé bar mulukot. Íba oinno decor maze zaiyóre settle ói giyé goi. Wagaira wagaira mosola ókkol dekór onora. Inor zoriya koum mumkin no za. Lekin koum beci bála asé, Rohingya koum hóraf en hoó de íba golot hotá. Añí koum hóraf no hoi. Wallahi lazim koum ebbere sada sida koum. Koume fakka gorí zani fare, buzi faijje. Elóm no táile yó koumottú. Koume añára kiyór zoriya hókkottú marum gorí faijje, hár zoriya hókkottú marum gorí faijje, añárare, hár zoriya añárare genocide gorí faijje, hár zoriya 60-70 bosór man añárare zulum gorí faijje, ín koume bekkún zani fariyóre. Moidanor bútore zibá hókkor jomat asé, íbare banaiyé de. Koume banaiyé de íba. Héçe bútore banaiyé de, héçe bútore hodin moksod loiyóre, banaiyé de, tarár mati sáñt diyé de manúic asé. Dekór onora. Hín otometik neeli aigiyé goi munafek ókkol. Banasiré féçe moidanot no. Ze decor maze íbare sáñt di banaiyé, héçe munafek ókkol asé. Buijjó niya? Héçe munafek ókkol asé. Dekór onora, nam nobela no sai. Ítara thiañ foicáre zodi kiyal gorí, ar ítarar mumkin théli di, ítara bicottú thiañ foicá hamaibálla. Héndilla lok kessú eçé eibar, zin, binam maze, tonzimor binam maze asé. Hotá buzón né, hín onora dekór. Te hotá hoitam sar de bazi ókkol, añára Rohingya koumor zin koumor murubbi ókkol wala ítara de asé beci bák. Ei Arakanor híyan maze táite añí koumor ham gorí, añí koumor ei sei Bangladecor zominor maze ei bout dhoilla bout dhoilla gorí. Yíantu koumor matát théng diyére honó dhoilla Yurop, Amerika, oçé oçé zeto baár mikká neeli faijje. Íbattu koum hoçé giyé goi, íbar Arakan hoçé giyé goi, íbar koumor ham hoçé giyé goi, íba bekkún gorai félai, fiddi félaiye, íbattu ki goli giyé goi? Dholar de yuro goli giyé goi. Híbar zindigir laif, Foila cúrur maze zaiyóre íba settle óiye. Baade íbar fuain sáinore dec deçe giyé, yíanor maze settle goijjé. Baade íbar fuain sáinore ala dorojar fonná forar. Ín tará kamiyabi. Ítara koumor kamiyabi no sá, koumor faida no sá, aijja foijjonto. Te muúmikká endilla zaibo óiye de né Rohingya koumor. Undi ar dhákottu Mog bagi ókkole fura Arkanore kobza gorí félaiye. Te añár buzá motin kessú Rohingya maincé hoóde, Rohingyar hoóde, tobai hoóde borbadi ói giyé goi. Hár zoriya, hoóde Háfez Atabullar zoriya. Nauzubillah min zalik. Wallahil azim, Allahil azim. Beci ekkán dhoóñr guná óibo, tuñí zani furi hotá yián hoóde, tuáñr dilor maze íba manúic íballa hásot de hotá yián hoóde. Ekkán hotá baiththá ba hoó báfile, añára honíkka hosúri di no faijjum, kiyólla hoi faro né? Añí onore ekkán gorí dahá di. Uggúa maincóre. Ar hodún zalem ókkole zulum gorér. Beci deri óite zulum gorí aiyé, zulum gorí aiyé, manúic íba komzur, manúic íba kessú bole yó no fare, hole yó no fare, íba komzur, mojbur. Ítara zulum goitté, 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 íbattu ar eçe dibolla, zulum háibolla eçe kessú jinis ar baki nái. Íba yá akérotte ziyóre endilla atte no lage. Ki mori zaiyum, añár baf, bái, boin, bekkún hárai felaiyum. Tiañ foicá, don doulot bekkún hárai felaiyum. Te añáttu mui ki ditum? Ende to more mari felaibo. Mui uggúa mon óile marom. Ítar uggúa suar óile diyum. En hoiyóre diyé de, suar diyé de, Atabullaye. Wallahil azim, tuáñra enke no buzó de. En hoiyóre zulum bordac gorí no fari, koume Háfez Atabullare banaiyóre decor bútore gólai dito, komse kom uggúa bóñr óile mari, akéri tomai tará jenosaid gorér, undi kiyá uni matto cúru goijjé de onora dekó. Íba fura Arkan maze gorí felaito. Buijjó né? Fura Arkanor maze bekkúnor dóriyóre zendilla Aikkafor maze, ó doriyar hañsar maze de asé, IDP kemp banaiyóre aijja hodún manúic 8, 10 bosór, 11 bosór soler manúic gólai diyé deikkó né? 1,40,000 né hodún Rohingya. Héndilla fura Arkanor maze gorí félai tará plan loilde. Militari uddú hátot loi. Te Mogor plan ar dhoilla. Mogor plan óilde Borma hókumot hátot loi, ar foila cúrur maze Rohingyare héndilla gorí félaiya, kemp gólai félai. Kessúre mari félaibo ar kessúre eçe IDP kemp gólaibo, baki Mogor ham Moge goittó de. Lekin Moge zennúa party banaiye, óde Borma hókumotor sáñt loiyóre, modot loiyóre banaiye de. Ín onora bekkúne zano de hotá. E party Mogor íbare, Mog dhahaiti ín óde Moge Bormaye sáñt diyóre gorá bái hare Rohingyare zulum goríbolla. Buijjó né? Moge plan íba loi Rohingyare sáf gora foredde rasta yián deháiyore Bormare hátot loi, hé, Rohingyare sáf gorí félaiye. Lekin ítarar plan ar dhoilla. Iya goredde yián. Rohingyare hótom gorí félai, Moge Arkanor zominor maze Arkanore alok gorí felon. Mogor dec banon. Yián Mogor main plan. Hotá buzón né mor bái? Te mozin tará ham gorí zargói. Te iín bekkún zani fúniyóre Rohingya ide asé, añára de endó añára mari félaibo. Komse kom uggúa bóñr óile mari en hoiyóre 2016 maze Háfez Ataullaye hami goijjé de mor bái. Iín híba gaga goijjé de no, bolke fura koume gorá bái de. E zinis yiánore kessú Rohingyar háin murubbi ókkolottu gom no lar. Kiyólla ítara zindigi bór Rohingya koumore besi, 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 besi hái aiccí. Koumor matát di théng diyóre baár mulkot zaiyóre settle ói giyé goi. Te ítarar hín bekkún fet hín bon ói zargói. Rasta hín bon ói zargói. Mana sirif rasta bon ódde no, ítarar golti ókkol zahir ói zargói. Buijjó né? Koume dahá di félaiye ehón. Siyasotdar maincóttu dahá diya no forer. Koume dahá di félaiye ítarar golti gura foijjonto dóri fare ehón. Te iín bekkún tarár aib ókkol zahir ódde. Iín la buli Háfez Ataullah sábor íba ítarattú gom no ladde. Ar noóile hákikote ítaró zane hotá iín. Ítara yó zane. Ataullah sábor hotá ítara rakó. RSO, RPM ne RSO, Mastor Nurul Islam ade Daktor Yunus sáb tará uthíl zamana maze powerful, ítarattú na bout beci powerful accíl. Zodi ítarattú ham yián gorá foitto de. Ítarattú ham yián gorá foitto de. Ítara no goríyore, buijjó né, koumore hé durot dhali diye, durot báca diye, zindigi bóror koumor hamani, koumor doulotore tobah de borbad gorí, ítara baár mulkot zaiyóre settle ói giyé. Te koume ítarar uottú bála nozor tuli félaiye, ítarar bura nozor bade bála nozor no sar maincé ehón. Bála nozor uitará sar, ziín ítarattú faida gorí faijje, ar faida gorí faribó, ítara sar de. Buijjó né? Fura koume ítarar uottú bála nozor no sar. Kiyólla bála nozore saman ítara ham no goré de. Háfez Ataullah sábe ham zená goijjé yián taráttu gorá foitto de yar age. Ítara powerful accíl. Tar baade tará no goré hísabe, ageritte aiyóre tuñí koumore genocide goríyore, IDP camp or maze golai félaibar obosta óiye. Baade koume Háfez Ataullah sábore Arkanor zominor maze golai dito bazi ikko. Lekin añár zana mozin, incállah, biiznillah, íbare Allaye hefazot goríbo. Fura koume íbare, mori óile íbare asé modot gorí zaibo. Kiyólla koume, ottá koume buzí faijje. Ei koume añára, ei Buddhist ókkole añárar honodin háin no goríbo, koume buzí faijje. Lekin koumor murubbi ókkole baár mikká zaiyóre de asé, koumor matát théng di, koumor ham gorí buli hoi, bekkún settle ói giyé. Bekkún sogor aisé onora. Buijjó né? Bekkún e dec zenan giyé ítara settle. Ítarattú ki lage? Na Arkan lager, na Arkanor zominor azadi lage, na Rohingya lage, kessú no lar. Íbar fuain sain ódin Rohingya no to. Íba zeçé settle óiye, dec iyan mazé ódin Rohingya honodin hoilé tará hín Rohingya honodin ói no fare. Hín koume no mani, duniyaiye no mani, zeçé óiye fua, íba hé dec itta. Buijjó né? Tóile ítara háilla bina mori zaibo goi. Ítarar fuain sain Arkan ola ki goribo? Honodin matibo né? Ítarar bafe tarare koumore Rohingyare besi ore tarare zura di giyé goi. Elóm zura di giyé goi ek dhákottu. Ar ek dhákottu doulot zura di giyé goi, ar ek dhákottu dec iyan zeçé giyé hé decor nationality hásil gora faiyé. Bafor mehénnote koum besi ore. Te ítarattú ki lager? Ítara iyan bekkúnor hotá. Añí Arkanor Rohingyar, Arkanor zominor añár nosoli, na, asoli dec. Tóile añí nizor decolla no gorí, añí ar decolla goijjum niki? Nizor decor bálai, nizor decor unnoti, nizor decor hefazot, ena goijjum nai. Añí oinno decor goijjum na bái. Yián hár ekzonor hotá. Te í bái yián hoidde, Mog ókkole Arkanore kobza gorí felaiyé, eddur maze buijjó né? Ei Rohingyar mosola yián aijjó fura no zagói. Hodún bái ende hoóde hoóde Rohingyar mosola hoóde Rohingya hótom ói giyé, hótom no óiyo. Rohingyar mamela ya cúru óiye de, ó Rohingya ókkol, añí akérottú hotá yián hoibálla sai diye. Yián hoibálla edún hotá hoiyé de. Rohingyar mosola ya añáráre genocide goijjé, añára moijjí, añára mari felaiyé, añára refugee bonni, ei sei, iín kiccú no. Ya Rohingyar mamela ya cúru óiye de, Rohingyar lorai ya cúru óiye de. Rohingyattu ya mara foribó de muúmikká. Ya moribá din hamot aibó de ya. Yián keéngori buzór hoilé ki, Mog bagi ókkol zottór maze military zura di felaiyé. Arkanore kobza gorí felaiyé. Ya Mog bagi loi zonno Rohingya lorai goribo. Hókolla buli, decolla buli, ibá óiye de asoli lorai Rohingyar. Ibá óiye de Rohingyar geissu, ageri lorai, hotá buijjó né? Añárattu Rohingyattu Mog bagi loi zibá maramari iye gora forer, lorai gora forer. Ibá óiye de Rohingyar kamiyabi. Zodi Mog bagire tuáñra maro, Mog bagire Arkanot zominottú duñrai no dileyó Rohingyar faida, duñrai dileyó Rohingyar faida. Dini mikká faida, añí dehái di. Zodi Rohingyaye Mog bagir loi fight goredde, maramari goredde, lorai goredde endilla, goredde endilla gorát táile, Mog bagiye hono dino Rohingyar hók no di no faribo. Kiyólla duniyai zani faijje ehón, Rohingya Arkanor zominor uore nosoli koum de duniyai zani faijje, eddahottú. Eddahottú case sole tará duniyai, ei Rohingya koumor, buijjó né? Mog bagiye házar hoileyó, ítara e decótta no, ítara Bangali, ei sei hoileyó, hín teyamumi. Hín logically no duniyar. Kiyólla history hoódde Rohingya koum hoódde ibá Arkanor zominor uore asoli nosoli koum. Hotá buijjó né? Mog bagiye házar hoileyó, Rohingyare Arkanor zominottú sáf gorí no faribo. Hók no di no faribo. Buijjó né? Toi ar eddahottú zodi Rohingya koumore hók no dodde óile Moge, Rohingya koumottú zeéngori fare Mog bagir loi lorai gora foredde. Ibá óiye de Rohingyar akéri lorai. Ibár maze Rohingyar kamiyabi. Muúmikká aró moribar asé, aró cóhid óibar asé Rohingya koum. Fura no zagói Rohingyar mamela dur maze, buijjó. Mog bagi loi mile goi bela, no mile goi bela, Mog bagi loi mara sára, Mog bagire mara sára, hono dino Mog bagi hók no dibo. Hín goijjé de adde gorai dibo Mog. Buijjó né? Mogor e ganda plan hín beci hóraf Rohingyalla buli hás gorí. Buijjó né? Military tarár dórmo, Borma koum tarár dórmo uggúa, zat fora goli dórmo uggúa, taráre bekkín right ókkol bekkún diba diyó. E Mog nomok haram koum híne Borma hókumot loi hottór beimani goijjé dekón, hottór goddari goijjé dekón. Ehón fúnor dóro né? Edin uggúa maiyafuaye hoór, hoóde zoura hábore no maijjó né? Mogore age maijjó. En hoór. Mesala yián Rohingyar mesala. Mesala yián tará hoór ya, añí tará zobanottú fúni Bormar zobanor maze. Hábore no maijjó né hoóde, Mogore maijjó. En hoór Borma ókkole hoór. Tin aró bout dhoilla dhoilla hotá ókkol hoór. Te ehón buzi faijjé Mog hoóde ibá hoddúr koum, Borma ókkole buijjó né? Lekin Rohingya ókkole beci deri óite buzi fari baade yó, tuáñra Mog hín sáñt dór. Hon Moge hoiyé de, Mogor hon leader hoiyé de Rohingyare, Rohingya hoi manibo buli. Aijja foijjonto hoó sai tuñí. Ekkán alu diyóre ekkán hotá hoódde, tuñí mane iye. Híanoré thaniyóre Rohingya ókkole hók dibo hoór. Alur mani ki zano né? Tuñí yián nainga hoódde añára to ehón Rohingya fohingya ín loi thana thani dibar wokto no, añára faisala ín gorí no faijjum, ehón añára to ehón lorai wokto. Añára to ehón decóre azad gora foredde. E thaim ibár maze añára Rohingya tohingya ín hoi no faijjum. En hoibar fúañti fúañti arekkán hoiye hoibar beci hóraf hotá yián. Hoóde Holije Bengolore faraiyóre Arkanot goille mottor íba ende Rohingya ói giyói niki? Hín logically hotá né? Hín logically duniyar uggúa logically teyamumi hotá né? Hínoré añára tará feci goi no, yián beci bura hotá yián. Holije Bengal faraiyé mottor hoóde bekkún Indiattú uttú uttú faraiyé hoóde ítara ya. Ere Arkanot goille bekkún, bekkún Rohingya ókkol. Hotá íba beci hóraf hotá. Tar mani Rohingyare Rohingya koum hoiyóre Arkanor zominor uggúa nosoli koum no manibo Moge. Buijjó né? Tuáñra yíanoré thaniyóre, tumi yíanoré age zaiyóre giya diba hoódde honódin no dibo. Mok beci háramzada koum bazi ókkol, buijjó né? Tarare buk dicú zere zotté maze Bormale beimani gorí faijje Mok ine. Rohingyar goitte hotún bazi ókkol. Etolla hoóidde, mara sára Moge hok no dibo. Ibá óiye de Rohingyar ahéri kéla. Mok loi zibá óibo, ibá óiye de Rohingyar ahéri kéla. Ó Rohingya ókkol, aró añárattu fún diya foribo, aró mora foribo, mumikká. Mosjid kessú no ham no. Buijjó né? Ze ziyót zaiyó, híyan maze settle óibolla kucíc no goijjó. Nizor azadilla, gulamittú azad óibolla kucíc goró. Bazi ókkol, Moge zodi Mogor dec banai faille, añí hoóidde hotá gán onora note gorí raikkó, har hayat, har mout, honó uggwá Rohingya koumore, na Rohingya hoi manibo, na Arkanor honó zinícor, honó propertyr giros bointo no dibo Moge. Iín Mogor ahéri plan. Añára bekkún buzíyore hoóidde. Hotá iín onora zano. Iín yar age Moge hoi félaiye hotá. Hatta Mogor Bormar parliamentor moijjé hotá awasin Arkanor hókum, Mogor hókumote tullil. Iín bout bái de fúinno dóibo. Buijjó né? Añí video hín eçé torjoma gorí dilam de asé. Bormar parliamentottú direct bohum, bohum luddor maze awaz tullil de Moge. Bangali ókkol hoóde baáttu guliyóre, ítara hoóde e decor maze aiyóre hoóde zaga zominor giros kualar. Hín hári luwa zouk direct Allar kosom heng hoi, heng hoiyóre awaz tullil de. Híanor kélaf eçé luddor maze awaz no tule, híanor lekkan goijjé. Hín age ai zaiyóre goittó diya, hín beggún goittó diya. Ei mamela hín ói giyói de, tolla gorí no fare de Moge. Mogottú híyalotí, cúru tulotí Rohingyare de asé, Rohingya hoi no manibo, hé decitta hoiyóre hók no dibo. Ei Rohingyare honó zinícor giros kualaito no dibo, buijjó né? Zodi tuáñra atten no lage, boito dóile, Mogore de asé, imam maniyóre de asé, tuáñra ham gorí dóile, honódine Moge tuáñrare iín no dibo ziníc ókkol. Hámaká Mog loiyóre fight gora foribo. Ibá óiye de ahéri fight. Ó Rohingya ókkol toiyar ó, Mokkor fúañti sáñt do. Moidanor maze asé de jamaat ibar fúañti sáñt diyóre nizor hókolla juddo jihad gora sára Allah, Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre honódin hók no faiba, gulamittú honódin azad no óiba. Bazi ókkol buijjó né? Ibá óiye de Rohingyar ahéri kéla. Ibar maze Rohingya óile Rohingya, zindigi bór Allah duniyai, Allah izzot bosá raké, Rohingya koum hoiyóre uggwá koum duniyar maze, duniyai zani faribo, age Rohingya ttu ekkán dec faibo, ar noóile Rohingya koum sáf gorí duniyattú miti zagói foribo. Hotá buijjó né bái? Toi Allar modde añára kucíc goijjum, borosa raikkum Allar uore. Allah, Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre ó Rohingya ókkol, wokto ibá ahéri wokto, ibá geicó, onora añára moidanot lamiyóre nizor hókolla bóli juddo jihad goró. Incállah, biiznillah. Kucíc goille yíanor maze Allah kamiyab goré. Buijjó né? Wa jazakumullah khair.